Keusimpulan nyang ka lheueh tapeulajari di likot, apabila seseorang kadhi pungo, pitam, buta, ataupun hana lé ahli ijtihad, nyan bak surah kadhi mujtahid. Adakala ka le laloe atau tuwoe, nyan dalam kondisi lagée nyan han teumbus huköm nyang diputuskan oleh kadhi tersebut. Dan menurut pendapat asah nyang baru tabaca baréh tanyoe nyan, langsung terpecat. Teuntang sidroe kadhi normal, hana keujadian lagée geupeugah bunoe kon, cuma pasék. Barokon adil, jinoe ka pasék, pendapat muktamad han lé teumbus huköm. Terhadap pemerintah, boh raja, presiden, sultan, tang dalam donya nyoe, boh nasional, internasional, pemimpin dalam satu negara, lhée boh, raja, sultan, presiden. Walaupun na perdana menteri nyan di bawah raja lagée Malaysia. Geutanyoe karena ipeungeut raja hana, dam deh beuna raja baru sabe ngon Malaysia. Tetap nyang berperan gubernur, perdana menteri pih hana. Pendapat lil imam, penguasa dalam saboh nanggroe jeuet geupeucat sidroe kadhi nyang ka na tanda-tanda hana bèrèh lé. Nyoe ka geugantoe ibarat khalalun. Khalalun nyan kon cedera anggota, ata bunoe bak faslun nyan. Pungo, pitam, buta, hana lé sanggob beurijtihad, ka le laloe, nyoe jinoe laloe ngon game, judi online, ka le tuwoe buwoe. Oh, geupike keu huköm han teuingat lé. Nyan jeuet geupeucat lé peumimpin saboh-saboh nanggroe. Ataupun tanda-tanda nyang nyan hana deuh, tapi na ureuëng laén nyang leubeh pantas jadi kadhi. Peutreun nyan peuék laén, ataupun sama hana leubeh afdal, teutapi meunyoe tateutapkan ureuëng phon nyan hana maslahah, le that keukurangan, walaupun di segi syarat seb, na ureuëng laén nyang wajar jeuet peucat nyang hana that cocok geupeuék nyang laén, teumasok fitnah keupada kadhi nyang awai le that ureuëng peugah nyang hana-hana gét. Peundapat nyang kuat, apabila sidroe peumimpin neugara ka geupeucat sidroe kadhi, nyan meunyoe gohlom trok beurita, gohlom teupeucat. Meunyoe beurita jameun kadang ureuëng geukirém jak peugah padub uroe peurjalanan. Dudoe nibak nyan ka toe bacut telepon. Jinoe ka toe that, WA lam detik, ha? Begitu selesai ditulis, diteugon, peue takheun share, peue share. Meugeudong meutamong juga deh kan? Ha, ka canggih. Nyan watée trok berita pemecatan baru terpecat. Meunyoe sidroe peumimpin negara geutuléh surat jameun, meunyoe jinoe melalui WhatsApp, apabila gata baca tulisan lôn, gata terpecat. Begitu dibaca langsung terpecat, nyan hana khilaf. Meunyoe geuyue baca bak ureuëng laén, bak peundapat muktamad, terpecat cit. Nyan ata likot. Jinoe terpecat ianya, dan terpecat ianya kadhi dengan meninggalnya kadhi. Kadhi ka habéh umu, nyan jabatan hana lé. Wan izali man adzina lahu, dan terpecat kadhi dengan sebab terpecat seseorang yang mengizin ianya man baginya kadhi. Fi syu'lin muayyanin, pada tugas tertentu. Syu'lin meunyoe makna biasa bimbang. Tapi nyang tabeuet uroe nyoe kan masalah jabatan. Han cocok taterjemah dengan bimbang, walaupun sah-sah saja. Dan meunyoe na neupeugah ujian aneuk miet, hana salah. Cuma leubeh cocok tugas. Jadi, oleh penguasa saboh-saboh negara geuyue bak sidroe kadhi kon tugas umum kadhi, tugas tertentu. Nyan meunyoe pecat, terpecat imam, kadhi nyang geuyue bak tugas tertentu nyan ikot terpecat. Jadi ka dua boh. Nyang pertama meninggal, kadhi terpecat, hana lé jabatan. Nyang kedua, ureuëng nyang bi tugas keu kadhi ka terpecat. Terpecat cit kadhi. Contoh tugas tertentu nyang geujok keupada sidroe kadhi lé imam, bai'i malin maitin. Peubloe harta ureuëng nyang ka meuninggal. Nyan hana habéh geutuléh, payah tatamah watée tasurah. Sidroe ureuëng yoh udeb le that utang tanpa borok, meuninggai. Lheueh meuninggai, hana waréh nyang ka sempurna akal, nyang na aneuk miet, gohlom balek. Oleh ureuëng peu-utang geutuntot utang. Harta na, nyan harta ureuëng nyang ka meuninggai nyan dan na utang, ahli waréh hana nyang jeuet beutindak untuk peubloe dan bayeue utang, na kadhi nyang geubri tugas khusus lé presiden untuk peubloe-peubloe harta ureuëng maté. Nah, jadi kon peubloe harta ureuëng maté untuk meuseunujoh. Payah tasurah lé kiban cara payah peubloe harta ureuëng maté. Au ghaibin, po harta hana maté, tapi hana di teumpat, lam keuadaan musafir. Peurumoh tinggai gampông, ituntut nafakah melalui kadhi, ka teuntée ilée. Hanjeuet jak grôp-grôp bak jalan, jak surak-surak, lakoe lôn hana geujok nafakah. Meunyoe nikah, kon diyueb bak siri, kon nikah dicong balée giri. Nikah teucatat, nyan jak bak KUA meulapor. Lakoe lôn hana i teumpat, ka geujak meurantau, nafakah hana kira. Nyan geupeuriksa lé KUA, geuhôi geuchik, geuhôi imum, geutanyong, peue na ikeubah harta, na harta lakoe nyang ka gaéb untuk nafakah peurumoh geupeubloe lé ureuëng nyang ka geuteuntukan lé imam bak kadhi bidang keureuja gobnyan nyan. Nyan surah peurumoh tuntut. Na cit teuk kadang-kadang meu-utang bak ureuëng laén, ureuëng laén tuntut, jak bak kadhi kareuna ureuëng nyan ka gaéb, hana di gampông. Untuk peubloe harta ureuëng nyan, geutugaskan lé imam keupada sidroe ureuëng nyan, ureuëng nyan meunyoe teupeucat imam, ikot teupeucat. Dan bermula pendapat yang kuat, itu terpecat naib kadhi, nyang naib nyan mutlak. Artinya ban lheueh tabaca naib bidang khusus, ureuëng-ureuëng nyang geutugaskan untuk peubloe harta ureuëng gaéb. Jinoe waki kadhi hana bidang khusus. Nyan teupeucat cit bima dzukira, meuninggal kadhi, atau teupeucat ureuëng nyang jok tugas nyang seucara mutlak keupada naib. Nyoe saban beurati lagée naib bak peumeurintah geutanyoe. Mulai tingkat presiden sampai na nyang na naib, kepala dusun na naib, meunyoe geuchik na waki geuchik. Jameun keu jameun hana berfungsi. Padahai naib nyan dua macam meunyoe meunurot kitab. Na nyang wakil tapi geujok bidang khusus. Meunyoe waki presiden, presiden ju. Nyan nyang na meunurot lôn ingat, masa Soeharto apabila jeuet keu waki presiden Sudarmono. Laén meusidroe na. Nyang na saat acara nyang hana galak droe presiden ijak, iju jak waki, termasuk pembukaan MTQ. Cuma babah lôn gasa bacut, roh lôn kheun tapi lagée nyan. Ka ipeuék keu waki, peue waki. Waki mutlak, peue waki khusus. Hana tajaweueb. Berarti tapreh mantong pajan hana galak ijak droe. Adakala hana ka u luwa nanggroe. Bahkan na pernah di Aceh, sidroe gubunur di luwa nanggroe, tugas lam nanggroe bak sekda, bukon pada wakil. Nyan ban. Nyan bak watée ék sama-sama mita suara, watée ka meunang, hana muphom tugaih wakil. Nyang keujeuet, teukeudi singoh soe-soe lheueh pakat droeneuh keu waki. Neutanyong ilée. Étna janji, tuléh ilée. Nyoe hana muphom tugaih bék. Ban na ureuëng maté nyang neujak droe nanti. Bak-bak ureuëng maté. Laku teungku kadang na Samadiyah nanti. Jadi na naib mutlak, na naib muqayyad. Naib muqayyad bunoe syu'lin muayyanin, tugas tertentu, mutlak hana tugas tertentu, sama-sama nyan. Cuma beda jih, meunyoe tugas tertentu hana khilaf, meunyoe naib mutlak hana tugas tertentu khilaf. Tapi na kait lam, illam yu'dzan lahu fis istikhlafin. Jika tidak diizinkan baginya kadhi pada istikhlaf. Naib hai. Jika tidak memberi izin ia kadhi bagi naib pada istikhlaf. Waki kadhi kadang-kadang na izin daripada kadhi pajan droeneuh berhalangan digantoe ureuëng laén. Nyang kali pertama, meunyoe hana diizin lé kadhi kepada naib untuk gantoe ureuëng laén, begitu terpecat kadhi, terpecat naib. Au in qila lahu istakhlif an nafsika au atlaqa, ataupun jika dikatakan bagi naib, ganti atas nama diri kamu. Nyoe watée halangan neugantoe ateueh nama naib droeneuh, kon naib lôn, kheun kadhi. Naib-naib berarti, au atlaqa lahul istikhlaf, atau diitlak lé kadhi bagi naib akan istikhlaf. Pajan-pajan droeneuh beurhalangan neugantoe, hana ipeugah ureuëng gantoe nyan ateueh nama kadhi, hana ipeugah ateueh nama naib. Fa in qila lahu istakhlif anni fala yan'azilul khalifah. Maka jika dikatakan bagi kadhi, maka jika dikatakan baginya naib, kadhi kheun bak naib, "Istakhlif anni," neugantoe ateueh nama lôn singoh meunyoe droen beurhalangan, kheun ateueh nama droen. Fala yan'azilul khalifatu bima dzukira. Maka hana terpecat pengganti khalifah nyan, pengganti taboh makna aju, karena nyoe kon khalifah khulafaur rasyidin dan kon khalifah yang diprogram oleh ISIS. Awak ISIS nyan hanjeuet lé lagée jinoe nanggroe, tapeugét lagée masa jameun, masa Rasulullah, berarti pimpinan kon presiden, kon raja, kon sultan, tapi khalifah. Dan ureuëng-ureuëng tertentu yang menjadi khalifah. Wasanil inzalu mutlaqan, pendapat mukabil mu'tamad, hana kait lagée bunoe, mulai illam yu'zan sampai wa qila, wa qila, wa qila, lhée boh nyan, hana kait sapeue. Begitu terpecat kadhi, terpecat naib. Wasalis adamuhu mutlaqan, pendapat keulhée hana terpecat, hal keadaan mutlak, boh na kait, boh hana kait, ri'ayatan li maslahatin nas. Pakon pendapat nyang keulhée han terpecat mutlaqan, tetap mantong jabatan, walau di ateueh ka terpecat, karena memelihara bagi maslahatin nas. Yang namanya pemimpin hanjeuet kosong meusiat pih, karena dalam masyarakat kan per detik, kan per menit, per detik ada kejadian. Siat mantong hana kadhi, hana soe selesaikan. Merembes pun, merembes. Meutamah rayeuk enteuk. Nyoe ka na soe selesaikan, ya sudah selesai. Oh, takalon nyan maslahatin nas, maslahatin nas nyan ilat yang paling utama bagi seorang pemimpin. Nyang ban nyoe aneuk miet di dayah ikut musabaqah bah politik, meunang. Nyan na yue pike lôn. Aneuk miet tepat-tepat dayah tapi carông. Oh, tahu ureuëng hana teujalok tingkat nasional. Ikut peue nyan, seleksi daring lom. Jinoe kan serba daring tu. Lewat ijazah umrah. Di surah watée debat lé ureuëng carông, nyang carông nyan tingkat profesor debat. Jawaban lagée atra lôn peubuet. Termasuk lôn kan banci that keu PA GAM. Trok bak nyan itanyong. Jadi dibungkuskan dengan ibarat kitab Mawardi, Fiqh Siasah. Pakon Saidina Ali hana geupike keu ureuëng poh Saidina Utsman geuprang Muawiyah nyang keuneuk reubot keurajeuen. Nyang ka sabe that ngon nanggroe teuh. Padahai meunyoe secara geutanyoe seumike kan, nyang penting soe poh Saidina Utsman ilée. Keupeue geujak prang Muawiyah, nyang tujuan Muawiyah geureubot keurajeuen dari Saidina Ali. Hanjeuet, maslahah jih. Paling bahaya meunyoe meunang Muawiyah reuloh nanggroe. Ureuëng poh Saidina Utsman jeuet taselesaikan kemudian. Ngon nyan diyok-yok, tapi ék dijaweueb, hai lôn pike lôn. Aneuk miet lôn sukon. Teupat ureuëng, tapi bisa mengguncangkan ke dunia nasional. Meureutoh peserta laén, watée final tinggai padub lah, 10. Ék dipeutalu. Hingga nyang peugét kali nyoe PKB, barokon PKS peugah-peugah ata lagée nyan. Jak tanyong lé Muhaimin, "Dari mana?" "Dari Aceh." "Dari Aceh mana?" "Mudi." Teukeujot laju. Karena ka ituri Abu Mudi. Nyan termasuk Abu Mudi diék di tingkat nasional. Itanyoe lagée that teupi. Diék, diék gede. Tanyoe buet droe teuh seumeubeuet. Nyan ban li maslahatin nas. Maka kan na hadis tasarruful imam manutun bil maslahah. Seorang pemimpin kerja gobnyan mengutamakan maslahah bagi rakyat, hanjeuet bagi pribadi. Dan tidak terpecat seorang kadhi dan seorang wali dengan sebab meninggalnya imam, terpecatnya imam. Nyoe ka lom nyoe. Nyoe wali nyang ka teuntée kon wali nanggroe, kon wali agama. Sang pemimpin di bawah kadhi. Meunyoe geutanyoe nanggroe geutanyoe nyoe kadhi menteri agama, adakala hakim, hakim agama. Walin nyoe untuk provinsi, tingkat provinsi ataupun kabupaten kota, pemimpin bidang agama. Nyan terpecat kadhi nyang di ateueh, pemimpin nyang diyueb nyan untuk tingkat provinsi, kabupaten, kota han terpecat. Bimautil imam, han terpecat kadhi dan wali dengan meninggal imam dan terpecatnya imam. Presiden, sultan, raja meninggal, nyan kadhi bak that. Wali, pemimpin agama yang di bawah kadhi, lagée nyan cit. Hana geupeugah dhabit dalam. Li syiddatid darari, nyang geutonjolkan ilat ataupun nyang sesuai dengan pemikiran, logika, brat that darar fi ta'tilil hawadis. Brat that timbul keumelaratan pada mengosongkan hukum segala kejadian yang akan terjadi. Atau bunoe, meunyoe hana pemimpin di bidang agama, peurtitik terjadi kejadian hana soe peugah hukum. Masa berlalu laju, peue akan terjadi meunyoe hana soe peugah hukum? Mupake ureuëng. Ya. Timbulnya lagée nyan dalam masyarakat termasuk darar. Nah, kaedah laju, ad-darar yuzal. Sesuatu yang terjadi darar itu dihilangkan. Cara hilang jih ngon meninggal seorang pemimpin, kadhi bak that han terpecat karena penting ureuëng nyang putuskan hukum dalam agama. Makna ta'tilil hawadis, nyan meunyoe salah saboh makna, salah surah. Hawadis kejadian, ta'til mengosongkan, hana terjadi sapeue. Lanjut. Na nyang ka geuboh inan. Ta'tilil hukmil hawadis. Terjadi darar, mengosongkan ureuëng nyang peugah-peugah hukum apabila na sesuatu kejadian. Wala nadhir yatim wa waqfin bimauti qadin wan idhalihi, dan hana terpecat nadhir harta aneuk yatim. Biasa nadhir nyoe bak harta, kon bak diri aneuk yatim. Wa waqfin, nadhir harta wakaf, bi mauti qadin, dengan sebab meninggal kadhi. Meninggal sidroe kadhi dalam-dalam gampông di bawah kadhi nyan na nadhir aneuk yatim, na nadhir harta wakaf. Nyan walaupun kadhi ka meuninggai, nadhir teutap bak thot mantong jabatan, jeuet bertindak tanduk peue nyang geulaksanakan. Alihi, dan dengan terpecatnya kadhi. Kadhi bunoe meuninggai, nyoe nyang peucat lé imam. Nadhir yatim dan wakaf hana terpecat. Ilat saboh nyoe cuma geubalek-balek ibarat mantong. Lialla tata'attalu abwabul masalih, supaya jangan kosong pintu kemaslahatan. Bunoe syiddatid darar fi ta'tilil hawadis. Nyan saboh nyan. Yang namanya kejadian dalam masyarakat harus na ureuëng selesaikan secepat mungkin, bék terjadi gontok-gontokan, meulhö-meulhöan tu. Wa innama ka gura. Wa la yuqbalu qauluhu ba'dan idzalihi hakamtu bikadza. Dan tidak diterimakan kheun kadhi sesudah terpecatnya kadhi, telah aku putuskan hukum dengan demikian. Ilikot kan ka lheueh tabeuet, ka lheueh tabaca, teuh-teuh jalan nyang mengakibatkan seorang kadhi terpecat. Nyoe kana penyebab terpecatnya seorang kadhi kana geujak peugah, lôn ka lheueh lôn putuskan hukum lagée nyoe, lagée nyoe. Hana geuteurimong lé. Berarti peukara nyan payah geupreh ditetapkan kadhi nyang laén. Dan hanya saja tetap hukum kadhi dengan bainah. Jadi, meunyoe na saksi, nyan baru teurimong. Jadi, han geuteurimong bunoe dengan semata-mata kheun gobnyan hakamtu bikadza, nyan ka lheueh lôn putuskan hukum. Ya, nyan han geuteurimong. Tapi meunyoe na ureuëng ék saksi bahwa hukum ka lheueh geuselesaikan, jinoe gobnyan ka dipecat, nyan geuteurimong. Nyang nama nyan bainah, nyan hana geupeugah inoe, geupeugah bab droe enteuk. Dua orang laki-laki ataupun seorang laki-laki, dua orang perempuan, ataupun sidroe laki-laki, tapi khusus sidroe laki-laki bak hilal Ramadan. Hilal Syawal hanjeuet lé sidroe, bak dua. Nyan na bab-bab droe, bék panyang that tasurah inoe. Nyang rumpok baca nyang laén. Teukeudi naik saksi kadhi serta seorang yang lain dengan hukumnya kadhi, tidak diterimakan di atas pendapat yang sahih. Saksi lagée tapeugah siat nyoe beuna dua droe, hana geumita ureuëng laén sagai sidroe, droe geuh kadhi nyang peugah ka lheueh geuputuskan hukum lagée nyoe, lagée nyoe, sidroe teuk nyan hanjeuet. Pakon? Ala sahih ilée ateueh pendapat nyang kuat, li'annahu yasyhadu ala fi'li nafsihi. Karena kadhi yang tersebut naik saksi di atas perbuatan dirinya sendiri. Hanjeuet nyang kheun saksi buet geutanyoe geuék saksi lé dua droe ureuëng nyang laén. Nyoe ureuëng laén sidroe, droe geuh sidroe, hanjeuet. Wasani yuqbalu. Mukabil zahir diterimakan. Nyoe lagée-lagée nyoe, ya. Hanjeuet pakai. Nyang jipakai mukabil asah, adakala mukabil azhar, meunyoe kaul. Meunyoe kaul mukabil masyhur, nyan hanjeuet pakai. Meunyoe wajah khilaf ashabil wujuh, mukabil sahih. Karena mukabil sahih na meuefek kepada fasid. Ya, sahih fasid. Berarti mengarah kepada fasid pendapat mukabil sahih, maka hanjeuet beramal. Teukeudi na ureuëng tanyong, keupeue cit geutuléh lam kitab, meunyoe hanjeuet beramal. Jaweueb jih, nyang geutuléh lam kitab, Termasuk dalam ayat dan hadis kan untuk beramal mandum. Yang namanya ilmu. Untuk tateupeue na pendapat nyang lagée nyan. Karena na, ya, gura teuma ka ulama karismatik. Pengajian watée nyan bak Abon Danyongan. Masalah khutubah Jumaat, wajib mualat alal azhar. Meukapi azhar hana wajib mualat. Lôn kheun dalam jamaah pengajian Abon, nyoe peuputôh surah uroe nyoe. Karena meunyoe jeuet amal mukabil azhar khutubah Jumaat paseue, nyan lôn ilée beuet khutubah, lôn di Mesjid Raya mantong. Walid Nu di Mesjid Keudè. Bék tathom-thom. Jinoe kan umumnya di geutanyoe teungku dayah kan han sah khutubah gob. Hana diulang. Nyan pih ubé raya salah. Kan karena hana ulang, hana mualat. Hana lôn teumeung kitab nyang wajéb ulang khutubah, hana. Nyan cit cara geutanyoe di Aceh. Karena jameun yoh gohlom woe ureuëng beuet di Labuhan Haji, mandum paseue. Khutubah model khutubah Malaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, ittaqullah. Pidato laju baca ayat sikrek atau hadis. Enteuk barakallah, boh keudua. Nah, iklam. Ilôn watée nyan ubeuet. Lagée nyan nyang galak lôn. Hana galak lôn peunan nyan pidato ilée, enteuk baru baca rukon. Gohlom lé jak beuet, hana muphom. Galak lôn lagée jih. Nyan keuh woe lah Teungku Muhammad Daud Blang Pulo. Nyan phon. Ka geubeuet khutubah awai pidato dudoe rukon. Hana galak lôn. Keupeue jak balek-balek, nyan kalau jak beuet hana muphom. Nyang kana lagée awai. Rupanya di ureuëng imum-imum syiek nyang hana jak beuet panyang, bahkan di keumasjidan Krueng Geukueh nyan imum syiek jih alumni Tanjongan, alumni awai, Teungku Haji Kadhi Putéh. Rupanya hana trok surah keunan cit. Nyoe panyang nyoe lôn peugah, tapi peunteng jih lôn peugah. Jadi, geuseuôt sidroe teungku lam jamaah kamoe beuet. Atra bunoe kamoe lé. Lôn lakée bak Abon Tanjongan beuputôh surah uroe nyoe. Meutuléh lam matan Minhaj disyaratkan mualat khutubah Jumaat alal azhar. Mukabil azhar kan hana, nyoe lakée nyan beujeulaih. Meunyoe jeuet beuramal mukabil azhar, lôn beuet khutubah lagée model jameun. Hana ulang-ulang, hana galak lôn ulang-ulang lôn. Di Mesjid Raya, Walid Nu, keudè nyan lôn atô. Ceutup geuseuôt sidroe ulama karismatik. Meunyoe hana geutuléh, meunyoe han jeuet tabeuramal, keupeue geutuléh lam kitab? Nyan meuthée nyang ulée nyoe gura teuma. Óh ka meuthée hana deuh abon, nyan nyang geuthak musibah ilôn. Hana deuh abon lé. Lôn seuôt keudroe laju. Nyan ata bunoe lôn seuôt. Nyang geutuléh lam kitab itu ilmu, belum tentu bisa beramal. Lôn cuntoh mukabil sahih. Bahkan geupeugah bak khutubah, nyoe na tabeuet khutubah mali lôn kheun lom. Takot teungku nyan hana geubeuet khutubah, geubeuet bak bul udhu aju. Han jeuet beuramal mukabil sahih. Nyoe mukabil azhar sepintas boleh. Pastikan uroe nyoe jeuet ngon han jeuet. Ka tahe jamaah. Peue geuseuôt Abon? Meunurot keuputusan Abuya Muda Wali, mukabil azhar nyoe han jeuet beuramal. Nyan, kheun ka sajan lôn. Ilôn han jeuet cit. Cuma kan na abon, bah abon surah ilée, ma han surah lé abon, ipo surah lôn cit. Pakon khutubah Jumaat bukon amal li nafsih. Nyang surah Abuya. Nyang peunteng nyang beugét neudeungoe beujeuet neukeumbangkan bèk lôn mantong. Hana soe peugah lé singoh. Karena khatib baca khutubah, rukon khutubah nyan badlu rak'ataini minadh-dhuhr. Jamaah seumbahyang dua rakaat, geulantoe dua rakaat teuk ka geutanggong lé khatib. berarti dong khatib nyan bak makna makmum, anggota jamaah. Kon kepentingan pribadi. Karena pendapat laén jeuet taamal li nafsih. Khutubah Jumat kon li nafsi khatib. Untuk sah jamaah Jumat, jamaah yang hadir dalam masjid nyan. Nyan keuh. Ka meutumpôk Abu bunoe kan? Bah meutumpôk keudeh. Ilôn meunyoe salah-salah surah lagèe nyan. Cuman hana meudaleh keu lôn, ka lôn peutumpôk lé Abon. Jadi lôn ulang lom. Mukabil azhar seharusnya kuat dan boleh beramal untuk kepentingan diri kita sendiri. Sedangkan mukabil azhar di masalah muwalat khutbah kon untuk pribadi, tapi untuk kepentingan jamaah Jumat. Hanjeuet Muhammad. Dam deh ka jadi. Teungku pruet laju lom bunoe. Tatuléh laju pidato hana ulang khutubah. Lé hé ka ata pidato 20 minit, barakallah, buet taduek. Nyan beudôh lom, baca rukun lom, pidato lom. Keunan biasa jameun. Ladôm hana pidato lé, baca rukun mandum, tapi doa juga deh. Nyan. Nyan hinoe, pakon ka rhot keunan ilée. Hana meuteukon bilé. Mukabil sahih isy'ar kepada fasid. Hanjeuet beramal walaupun untuk pribadi masing-masing. Belum untuk umum. Kai lom kitab lôn. Hék tajingeuk nama ho lé. Li'annahu, ka lheueh nyan, wasani yuqbalu, pendapat mukabil sahih geuteurimong saksi sidroe ureuëng laén, droe kadhi sidroe, ka lheueh geuputuskan huköm lagée nyoe, lagée nyoe. Pakon? Idz la yajurru bi syahadatihi naf'an ila nafsih, wa la yadfa'u dararan. Alasan mukabil sahih geuteurimong saksi kadhi droe geuh sidroe, ureuëng laén sidroe, karena tidak meuhue dengan kesaksiannya kadhi manfaat kepada dirinya. Karena geuputuskan huköm keu ureuëng laén, geuék saksi keu droe dan sidroe ureuëng laén, kon keupeuntengan gobnyan. Buet gobnyan geuputuskan huköm keu ureuëng laén, nyang meunan alasan mukabil sahih. Jeuet geuék saksi nyang hanjeuet buet manfaat keu droe geuh, geuék saksi pih keu droe geuh. Nyang meunan ilée siat. Wa la yadfa'u dararan, dan tidak menolak ianya syahadah kadhi akan yang mudarat. Jadi hana meusangkot keudroe dan hana menolak melarat daripada diri gobnyan. Jadi bandua nyan hana geutuléh lé, tapi surah lagée nyan beuh. Peubeuh ila nafsi hana tuléh lé. Jadi, tidak mendatangkan manfaat untuk dirinya dan tidak menolakkan mudarat daripada dirinya. Hinan peue na, hinoe hana. Hah? Hana, eh? Neujaweueb aju, na peue hana li nafsihi. Ukeue dararan. Hana, tuléh hana jeuet, tapi surah payah. Jadi, tidak manfaat untuk diri kadhi dan tidak menolak melarat daripada diri kadhi. Maka, mukabil sahih jeuet ék saksi kadhi. Tapi kon sidroe geutok, na ngon laén sidroe teuk. Nyang hanjeuet menurut pandangan mukabil sahih, apabila ada manfaat untuk diri kadhi atau menolak melarat daripada diri kadhi. Bunoe, wala yuqbilu qauluhu ba'dan idzalihi hakamtu bikadza. Nyang keunan, au bihukmi hakimin jaizil hukmi qubilat. Kiban dah teugeudi, ya. Ataupun geukheun lé sidroe kadhi sesudah terpecat, bunoe hakamtu bikadza. Nyoe kon, atau geukheun lé kadhi lheueh geuputuskan huköm, hakamtu bihukmi hakimin jaizil hukmi. Berarti, au bihukmi hakimin atah bak fi kaza. Bunoe hakamtu bi kaza, nyoe hakamtu bi hukmi hakimin jaizil hukmi, qubilat. Ataupun berkata seseorang hakim sesudah terpecat, "Telah aku hukum dengan hukum seorang hakim yang boleh menghukum." Hakim nyang ka seb syarat jeuet putus hukum, nyan na bab-bab droe idéh, meunyoe kadhi nyang ka jelas, meunyoe kon kadhi meunurot nas mukallad. Nyang uroe nyan watée jak u Meulaboh, han teujalok teuh. Salah geukheun baréh lé sidroe teungku, hingga han muphom surah. Han lôn jeuet peugah, keunan ulama rayeuk salah baréh. Mukallad geukheun, han muphom surah. Peue roh mukallid geukheun lé? Nyoe. Mukallid geukheun, meuhan teuk muphom surah, geutanyong surah. Kiban lôn jaweueb nyoe. Ureuëng rayeuk saban. Payah lôn kheun, sira lôn khém lôn kheun. Nyoe meu'ah Abu, tan salah baréh, kon mukallid, mukallad. Kan cukôp miseue droeneuh lôn salah baréh, neujeuet peubeutôi. Pakai sidroe ni nam kém-ém tu. Ka lheueh keujadian ilôn. Nyoe meunan cit. Bunoe hakamtu bi kaza geukheun lé kadhi sesudah gobnyan terpecat. Nyoe kon hakamtu bi hukmi hakimin jaizil hukmi. Ka lheueh lôn putôh huköm, tapi kan ijtihad lôn, keputusan seorang hakim yang boleh menghukum, boleh memberi hukum, ka seb syarat. Geunakal mantong gobnyan. Nyan. Qubilat. Meunyoe lagée nyan, kon huköm droe geuh, huköm hakim laén geunakal diterima-kan. Fil asahi, pada pendapat yang muktamad. Wasani al-man'u, muqabil asah, nyan pih han jeuet. Ha? Enggak peugah huköm hakim yang boleh hukum. Tidak boleh, tidak diterima. Al-mana' tidak diterima. Li'annahu qad yuridu fi'la nafsih, jih neukalon. Kadang-kadang kadhi, karena kadhi kadang-kadang iradah ia akan perbuatan dirinya. Geupeugah huköm hakim laén, tapi maksud gobnyan huköm droe kadang seumeungon teuk. Nya, keu masalah lom menurut pandangan sani. Anjir diasah, asai ka geupeugah huköm hakim yang boleh memutuskan huköm, bék brok zan geutanyoe. Nya, jitakheun sigoe hawa teuh. Sani nyoe brok zan. Hana tho ureuëng saban. Sani hana turi, tapi turi. Ureuëng bak posisi sani muqabil asah, geujak buka cara brok zan. Qad yuridu fi'la nafsi. Kadhi nyang peugah lôn huköm deungon putusan hakim laén, kadang-kadang meukeusud gobnyan droe, nyang kan ka hana gét. Maka laén, ka wajar laén. Fa in bayyana bi ghairihi qubilat. Maka jika geupeunyata lom keuteurangan kon lôn nyan, bubé buet nyan hakim nyang boleh memutuskan huköm, baru diterimakan.